Da ni am edrych ar raglen J2 Data sy'n rhan o becyn Just Too Easy neu J2E. Felly dwi wedi mewn gofnodi hwb, dwi wedi clicio ar yr eicon J2E a wan dwi wedi cyrraedd y sgrin yma. Dwi'n wedi ddewis yr teil J2 Data. Felly wrth o J2 Data wedi agor, dwi'n gweld mae gennau 4 opsiwn yn fan hyn. Dwi'n wedi ddewis y pedwerydd sef Database. Mae hwn yn becyn sy'n galluogi chi greu cronfeydd data llawn. A wedyn mae hwn yn addas yn ei dweud ar gyfer bendant o waelod cymryd lefel 2 ymlaen, a mae o'n galluogi chi fod yn dweud i adeiladu cronfa ddata llawn. Allwch chi ddewis y meysydd, mi allwch chi hel y data, cofnodi'r data, mi allwch chi ddefnyddio'r data na wedyn, allwch chi drin y data er mwyn dod o hyd i batryma, creu graffia, a wedyn defnyddio beth ydych chi wedi ganfod wedyn fel sbardun i dasg ychwanegol. Enghraifft, sy'n ni'n gallu creu adroddiad, sy'n ni'n gallu creu llythyr yn siomedig ar y data da ni wedi drin, sy'n ni'n gallu creu project green screen ella i gyflwyno'r data. So mae'r gwaith database, cronfa ddata llawn, yn mynd i fod yn waith dipyn mwy cynhwysfawr. Fel ydych chi'n agor y dudalen wan, ydych chi'n mynd i lanio ar dudalen diffinio, ond cyn i ni gyrraedd y pwynt yma, mae'n bwysig bod plant yn ymwybodol o beth ydy cronfa ddata, pryd maen nhw'n defnyddio cronfeydd data, oherwydd maen nhw'n math o bethau da ni'n dueddol y gymryd yn ganiataol heb bod ni allan ymwybodol bod ni'n defnyddio cronfa ddata. Enghraifft perffaith hyn ydy os ydych chi'n defnyddio Google, fel enghraifft o'n os ydych chi'n chwilio am rhywbeth ar Google, beth ydych chi'n neud ydych chi'n chwilio drwy cronfa data mwyaf byd, sef y we. Sef beth yw'r we ydy cronfa ddata llawn gwybodaeth, llawn cofnodion, ydych chi'n chwilio am y wybodaeth yna drwy ddefnyddio Google. Enghraifft arall ydy os ydych chi'n defnyddio safle siopa debyg i Amazon ydyn ni, ydych chi'n chwilio am y cynnyrch ydych chi isio, beth ydych chi'n neud, ydych chi'n chwilio cronfa ddata sy'n llawn miloedd ar filoedd, cannoedd, miliynau o bosib o gynnyrch gwahanol. A eto allwch chi'n neud rhywun fath o ymarferiad, dwi'n meddwl yn mynd sydyn nhw'n catalog argos, safle we argos, beth yw'n manteision, drwy ddefnyddio'r safle we, dwi'n gallu chwilio am y gair, a wedyn dwi'n dod o hyd i'r cynnyrch yn syth, ond drwy ddefnyddio'r catalog, dwi'n gorfod mynd i'r cefn, i'r index, dwi'n gorfod dod o hyd i'r gair, dwi'n gorfod ffeindio'r rhif dudalen, wedyn dwi'n gorfod ffeindio'r dudalen. Dyna'r broses manual o wneud y chwiliad. Be mae cronfa ddata'n galluogi ni wneud ydy gwneud pethau fel sef chwilio am wybodaeth, mae'n neud o fymryn yn haws i ni. Felly mae'n bwysig bod ni'n gosod i cyd-destun yn gywir. Iawn, dwi wedi cyrraedd y dudalen gyntaf wan ar y gronfa ddata, a dudalen nhw ydy dudalen diffinio. Be da ni'n neud ar y pwynt yma, da ni'n mynd i ddewis pa feysydd da ni'n mynd i gasglu gwybodaeth amdanyn nhw. Dwi'n ddefnyddio enghraifft heddiw o gasglu gwybodaeth am chwaraewyr rygbi tîm Cymru. Felly, y meysydd dwi isio i'w cofnodi, mae'n bwysig bod ni'n trafod hwn hefo'r plant hwn. Beth yw'r math o feysydd fysa ni'n gallu hel, neu pa wybodaeth fysa ni'n gallu ffeindio am chwaraewyr tîm rygbi Cymru. Un sy'n dod i meddwl i'n syth bein ydy enw. Felly, da ni'n gallu ffeindio allan gyntaf wan, beth ydy enw y chwaraewr. Sut fath o ddata ydy hwn? Wel, da ni'n drio mynd drwy dipyn o'r rhestr yma. Testun ydy'r data yma, felly dwi'n mynd i fod yn teipio enw y chwaraewr i mewn. Mae'r opsiwn yma, unigryw. Ydy hwn yn unigryw? Be mae hyn yn golygu wan eto? Mae hwn drafodaeth ella efo plant sydd ella yng nghanol cyfnod lleol 2 neu teg at top cyfnod lleol 2. Ydy hwn yn ddata unigryw? Be di o? Di ffordd ddilysu'r data. Enghraifft, ydw i'n gallu rhoi li halfpenny i mewn 2 waith? Wel, os ydw i wedi rhoi li halfpenny mewn 1 waith, os ydw i'n clicio ar y botwm unigryw yma wan, mi fyswn ni'n cael neges i ddeitha i bod fi ddim yn cael rhoi li halfpenny mewn 2 waith. So mae'n ffordd os liciwch chi sicrhau bod pobl ddim yn gwneud camgymeriad yna o fewn bynnu'r un data mewn 2 waith. Felly enw, testun, unigryw. Mae'r blwch nesaf wan, di-ofyn. Ydw i eisiau rhywbeth ymddangos yn fanna o flaen llaw? Dydw i ddim yn yr achos yma. Ddo'n i nôl at hwn mewn eiliad. Ac unedau, dydwch bod fi yn mesur rhywbeth, enghraifft taldra, dwi'n mesur nhw'n centimedrau. Fyswn i'n teipio ECM i mewn o fan hyn i ddeud beth yw'r uned. Os sgynna i'n byd i ofyn, sgynna i ddim uned, dwi'n diadal hwnna'n wag.
Dan nesaf wan ta dwi'n di dweud oed. So data nesaf dwi'n di gasglu ydy oed. Oed yn rhif, felly dwi'n di lawr i'r rhestr, dwi'n di ddewis rhif. Eto ffordd o ddilysu'r data di hwn, yn hytrach na bod fi'n teipio 32 mewn geiriau. Os na, oni bai bod y data sy'n cael ei fewnbynnu yn data sydd ar ffurf rhif, mae'r system yn diwrthod o ma'n ddeitha fi na dim ond rhif dwi'n cael defnyddio yn fan hyn. Unigryw, eto mae hwn drafodaeth efo disgyblion, ydy hwn o ddata unigryw. Fysa ni'n gallu cael mwy nag un chwaraewr sy'n 5 ar 20 oed yn chwarae Gymru. Yr ateb ydy mi fysa ni, felly dydy hwn ddim yn unigryw. Nesa wan dwi'n di ofyn am safle. Ym mha safle mae'r chwaraewr yma yn chwarae. Felly o'r rhestr rwan, mi allai adael hwn fel testyn. Os oes ni'n gadael hwn fel testyn rwan, mae yna broblem sy'n gallu codi. Enghraifft, ond dydwch bod ni'n trafod canolwr. Mi fysa rhywun, fysa un person yn gallu mewnbynnu'r gair yna gan ddefnyddio prif wythyren. Yr ail waith, wrth nhw fewnbynnu data am ganolwr arall, maen nhw, ella bod nhw tro yna ddim yn defnyddio prif wythyren. So mae gennym ni canolwr efo prif wythyren, mae gennym ni canolwr sy'n heb prif wythyren. Felly, os dwi'n chwilio am wybodaeth am ganolwyr sy'n chwarae Gymru, dydy'r chwiliad yna ddim yn mynd i fod yn ddilys gan bod un yn defnyddio prif wythyren ac un ddim, so wrach na mond un allan o'r ddau yna fysa fo'n ffeindio gan bod yr gair wedi deipio yn wahanol. Felly ffordd i oresgyn y broblem yma ydy defnyddio'r rhestr. So allan o'r math o ddata dwi'n ddewis rhestr. Be ni'n chi weld yn syth bin rwan, mae'r rhestr di-ofyn yma, neu mae'r blwch di-ofyn yma wedi chwyddo, sy'n awgrymu fan bod fi angen llenwi rhyw fath o wybodaeth yn fan hyn. So be allai wneud ydy teipio enwa yr safleoedd i mewn fan hyn. Ac yn y blaen, so dwi'n teipio'r holl safleoedd yn fan hyn. Wrth i fi fynd ati wedyn i fewnbynnu'r data, fyna rhyw fath o restr drop-down list yn ymddangos, a dwi'n dewis o allan o'r restr. Mae'n ffordd o sicrhau bod na gysondeb yn ffordd mae hyn yn cael ei mewnbynnu, enghraifft fel ni'n deud yna. Mae bob canolwr bellach yn mynd i fod wedi cael ei sillafu yn defnyddio prif wythyren sy'n gwneud yr chwiliadau yn y pen draw yn fwy cyson. So eto mae hwnna'n wbath i gael trafodaeth efo plant, a hynna'n byd mae'r plant yn mynd, yn bwysig ella gadael nhw'n gwneud y camgymeriadau o ddewis testyn yn ytrach na'r rhestr, mwyn i chi allu sbarduno'r drafodaeth yma hefo nhw wedyn. Felly, gwybodaeth ychwanegol taldra, dwi'n wedi dweud bod hwn ar ffurf rhif, a dwi'n wedi fesur o mewn centimetrau. Mae yna un opsiwn yn fan hyn sydd chydig bach yn ddryslyd. Bwl ydy enw'r opsiwn yma. Mae hwn, mewn ffordd, mae bwl yn cyfeirio at wbath sydd hefo 2 atab posib. Enghraifft, ia neu na, cywir, anghywir, on, off, open, close, math o beth. So be fydd bwl yn neud ydy mae'n rhoi bocs i chi dicio i ddweud os na ia di'r atab, os na di'r atab, ddech chi'n gadael y bocs yna'n wag. A dwi'n trio meddwl am enghraifft sydd hyn yn gweithio. So ni'n gallu gofyn y fan hyn rwan ta, oes gan y chwaraewr yma dros 50 cap. So ti'n gallu gofyn dros 50 cap. Bwl yn golygu fan fel ni'n dweud, tic i ddweud ia neu gadael o wag os na di'r atab, ac yn y blaen. So mae o yn ffordd i chi ddod o hyd i wybodaeth sydd hefo 2 atab posib. Ni'n chi weld hwn yn cael ei ddefnyddio yn hwyrach mewn fideo gwahanol wedyn. Wnaethon ni bach mwy synwyr wedyn, dwi'n gobeithio. Felly dwi'n edrych ar be da ni heb ddefnyddio fan hyn. Testyn aml linell, mae hwnna'n eitha hunain esboniadwy. Os da chi eisiau mewnbynnu gwybodaeth ar ffurf brawddeg, paragraff, dyna os chi'n dewis yn yr achos yna. Math o arian, os ydych chi'n gwneud cron o ddata yn edrych ar wahanol ledydd, mi fysa chi'n gallu wedyn dynodi yr currency neu'r math arian sy'n cael ei ddefnyddio. Dyddiad yn golygu bod chi'n mewnbynnu data ar ffurf diwrnod, mis, blwyddyn. Llun, sain a fideo, so hwn yn defnyddiol i ni, so felly dwi'n wedi gynnwys llun o'r chwaraewr. A wedyn mae hwnna
Wedyn, di gynnwys y data fydd llun dwi'n ffeindio yn y llun dwi'n allan i'w chlwytho i'r system. A wedyn e-bost, so mae hwn yn gofyn am gyfeiriad e-bost, a wnaeth o ddim derbyn o'n i bai bod o'n wbath at wbath. Ar y fath o'r rhif ffôn, mae hwn yn awgrymu bod fi'n mewnbynnu'r rhif ffôn. Eto, fyswn i'n methu teipio geiriau llythrennau mewn i fan hyn, fysa'r system yn gwrthod o. So dyna'r holl fath o ddata allwch chi i'w defnyddio. Felly, wnaethoch chi wedi creu'r rhestr yma, da chi wedyn yn barod i fynd ati i gasglu y data. Felly, mae'r fideo nesaf, os ywch edrych ar fideo nesaf, mae hwnna'n mynd i drafod y broses o gasglu'r data. Un peth dwi angen i wneud yn fan hyn ar y pwynt yma di arbed y gwaith. So, yn wahanol i systema fel Google ac Office 365 ac yn y blaen, sy'n arbed yn automatic, mae rhaid i fi fynd yn ôl i'r ffordd hen ffasiwn o fan hyn o glicio ar y disg yma i arbed. Dwi'n mynd i'r enw'r gwaith, dwi'n mynd i alw hwn yn Tîm Rygbi Cymru. Felly, nid wedi arbed y gwaith, ddewan yn barod i symud ymlaen i'r cam nesaf.